Mwatsuka bwanji nonse, takulandirani. Lero pa 26 April 2025. Tatiyeni tione zimene mkulu uyu wayankhula. Ambiri tikumudziwa ngati mbusa komanso ochita zisudzo, chifukwa amachita timasewero take pa TikTok. Koma lero wabweratu ndi ina. Akuoneka kuti kodi tiziti walowa ndale kapena ena ake amugula, kapena ngati sanamugule chamubweteka ndi chani. Ndikuti dziko litinene kuti sili kuyenda ndi bwino. Tapanga ni comment, like, komanso subscribe. Maiona ndodo imene ndagwira ine sina langa ine Prophet Habakkuk ndachokera kuchitipa. Ndodo imeneyi ndakwezera Amalawi. Ana a Israeli akakhala mavuto Moses amakweza ndodo ndipo ana a Israeli amapambana nkhondo. Tingapambane bwanji nkhondo imene tili nayo mushiko la Malawi? Ndalama yasika ngati uli ndi 14,000, Tanzania kukupasa 1,000. Everything in Malawi is complicated. Ife tikuyimira a business mushiko la Malawi, ndalama yasika, a business ena akulepheranso kutaka ode malonda kumalo achilendo chifukwa choti ndalama yatani yasika kulingana ndi usogoleri umene ulipo. Musatu Lighton Mangochi amakhala kuno, ina ndimakhala kuchitipa. Sono ndabwera kuno kuti ndikusimikizireni Amalawi uonani maso pa zipani za opposition, chifukwa zipani za boma takulukutika nazo nthawi yaitali. Amalawi museguke maso, museguke maso. Azibusa ngati Satana wakusekani maso, muone kuti anthu akukulukutika muchiko la Malawi. Mukamasapota chipani ichi chimene anthu akukulukutika nacho, mamembala akupangirani mademo. Nditu ndikutokoza msanga Lighton Mangochi ndi Steve Simusokwe amayankhula popanda mantha. Ine ndachokera kuchitipa ndayimira Kalonga, anthu akuvutika Kalonga ndi chitipa ndi pa ubale. Mwaona tonse timapita ukaoda katundu ku Tanzania, na nusa mulilongwe Blantyre mumapita ukaoda katundu ku Tanzania. Ndalama yasika kwa mpiri koma katundu wakwera, misewu yawonongeka. Tiyeni tisinthe maganizo muchiko la Malawi, tione chipani cha opposition ndi chimene chitenge boma muziko la Malawi. Sitikufuna za mtopola. Ziko hili lili mu Malawi Alliance for Democracy. Palipo ena amene anafera Malawi. Musapange matama kuononga democracy musiko la Malawi. Ena kuononga democracy ya musiko la Malawi sakuziwa mbiri ya John Chirembwe, sakuziwa mbiri ya Dr. David Livingstone, sakuziwa mbiri ya Joseph Booth. Angolowelela chabe ngati akabwerebwere kuzawononga Malawi. Sitikufuna chimenecho. Akalonga ambe kukoma, achitipa ambe kukoma, Malawi yonse yimbe kukoma. Sindife maslave ayi, musaitenge Malawi ngati yobu. Ine ndayimika ndodo kuyimbikira inu asikola Malawi. Tiyeni tisinthe mindset, kusayankhula popanda mantha. Ambuye dalise Malawi. Ndi Comrade Lighton Mangochi. Awawa Lighton Mangochi ndi Comrade Steve Simusokwe. Awawa ndi abusa Malawi yonse atilanda udindo watu wazibusa kwa iwowo akuyankhula chilungamo popanda mantha. Pamene azibusa msikola Malawi mvula ya mantha yawanyowesa ali njenjenjenje. Zulo ndili kulumu kwanga ndamva mtumiki wina akunena kuti ayi boma ndilo mweli alowa muboma ndanena kuti get out. Ife tikufuna confirmation prophecy. Mulungu akamapereka uneneri azipereka kulingana ndi mazunzo amene tikukumana nawo. Monga Mulungu anaperekera mau kwa Moses kupita ukawombole ana Israeli mu Igupto. Sono amene awombole Malawi ndikuseni ndi zipani za opposition. Ndi zimene ziwombole Malawi. Tatopa
nditu kunamizidwa kumpoto kunotatopa kunamizidwa ife museu wa Chitipa bakana Mbirima Ilomba pano palibe chimaja chitika siunate museu wa Chiweta kupita kumanda mwaona ukuonongeka mwaona Malawi ino tili ngati tili muchinyontho amene amange Malawi akhale patatu zipani za opposition President Chakwera apita Mutarika muyimenji akabambe muyimenji achimusingani Chihana muyimenji adevi Mbewe muyimenji ajosibanda yimani nchi kugonjesa awa malonjezo awo sana kwanilise masarimo 127 ndimeoyamba kuti amene akumanga nyumba popanda Yehova kuimanga ayimanga pachabe. A builder is building a house but without God is building in vain. Malawi amena kumumanga popanda Yehova akumumanga pachabe. Eti my cousin Steve Simusoko malonjezo ose ajana tilonjeza Chakwera ku chigawo cha kumpoto kuno pano wasala ndi myezi 4 palibe chomwe atipangira. Mubusa wa Pentecostal Assembly of Malawi ine kunenesa kuti buku lopatulika Yohani 8:32 muzazindikira chonadi chiza kumasausono chonadi icho chatima sura ifeta sindikira kutoho wa matinamiza. Nathokoza kwambiri ambuya kudaliseni imani nchu Lighton Mangochi Steve Simusoko imani nchi kuyankhula chonadi cha Mulungu. zikomo kwambiri ambuya kudaliseni ndathokoza ndapita kwatu kuchitipa ine ngati Lighton Mangochi comrade ndili pano pakasumuru border mdziko la Tanzania. Nanena kuti ziganizo zina zimene amapanga minister a president osatenga action ndi zinthu zovuta. Magalimoto awo akuoneka apawa apakira chimanga cha WFP World Food Program. It's over 50 ndiye kuliso zina mtunda wina uko kuliso magalimoto over 50 chimanga pamene Amalawi tikuvutika ndi njala. Minister akubwera kupereka ban order avitumbiko mumba mupite pansika mukaone panopa chimanga palibe zakudya zikusowa. Kodi Amalawi alawi inafu kukhala ndi chakudya mmene mvula yavutira ku Malawi? Bwanji tisamapange matama kumapanga matama ngati mwina we are enough for everything. Look now magalimoto awa Amalawi bweza kudya chimanga pakali pano bweza kudya chimanga ichi chachitidwa hodi sitikudziwa kuti zitheka liti. Ndiye ndikupempha ino a president Chakwera dziko ili la Malawi ndi lanu koma ziganizo akupanga maminista waya kumakhala ndi mphamvu zambiri. Ndiye effect ndi imeneyi. Apa pali magalimoto mu compound iyi magalimoto over 50. Ife tikamanena timakhala ngati odana nanu manena kuti atituma a opposition. Ndiye ndabwera kunoko kukasumuru border kuti tionesane zinthu izi. Galimoto izi zanyamula chakudya cha WFP chokadyesa so Amalawi. World Food Program kutimvera chisoni ndi kugula chimanga mapeto ake ndi kukhala chonchi. Chimanga chichamaika madimaki ndi kumapangira mashopi chicha. Galimoto zake ndi zimenezi ndili kunoko ine paja ine sindigawa maswiti itu. Ine ndimanena zoona zokhazoka magalimoto ndi amene wawa. Magalimoto ndi amenewa pano pakasumuru tu mdziko la Tanzania. Ndangofuna kuti Amalawi muone noka kuti kwadi boma lathu ili likupanga ziganizo zanji pa nthawi imene tikuvutika ndi njala. Zimatragis anthu anakadya kwambiri anakadya chifukwa cholikonda dziko langa. Ine kukonda dziko langa ndili pano pakasumuru
pakasumuru pano kuti muzionere nokha kaya mukwiya MCP kaya mukwiya boma la Chakwera ndi nduna zanu mukwiye mupye mtima zenizeni komatu ine ndazafika kuno ku Tanzania kuti tiaonetse Amalawi pamodzi ndi inu a president ndi nduna zanu ndi nduna imeneyo vitumbiko mumbayo apanga chiganizo chopanda thorough consultation kuti zoona Amalawi pansika asowe chimanga chogula asoweso thandizo chifukwa cha chiganizo chongocho kantulo ndikubwera mamawa ndikulamula kuchoka pano pakasumuru boda mdziko la Tanzania. Ine ndiye mwauja Comrade Lighton Mangochi wokwiya zikwiyani wokondwa kondwani koma ine ngati wokonda dziko lathu sitilolera kuti Achakwera ndi boma lanu muzunze Amalawi. Izi ziganizo izi muzibweze